Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bundan önceki bir videoda slime yapmıştım. O slime olmamıştı. Zaten onu izleyenler bilir. Onu da izlemeyi unutmayın. Bundan bir önceki videoydu. Slime'a borakslı suyu ben eklemiştim. Hatta bayağı bir eklemiştim ben. Yani slime bir türlü katılaşmadı. Katılaşmıyor slime. Sonra zaten fark etmişsinizdir siz eğer izlediyseniz videoyu. Böyle sonu birazcık direkt kesildi gibi oldu. Onun sebebi şu. Ben biraz olmuyor diye artık videoyu bitirdim. Hoşçakalın bile diyemedim size. Video bittikten sonra benim elim yanlışlıkla boraksa çarptı. Yani suya falan boraksı suyu çarpmadı. Direkt boraksa çarptı. Boraksın biraz yere döküldü. Birazcık da slime'a döküldü. Sonra ben fark etmedim slime'a boraksın döküldüğünü. Çöpe atmaya gidiyordum. Nasıl olsa bu olmadı diye düşündüm. Sonra tam çöpe atacakken böyle slime'da katılaşma hissettim. Ben neden oldu falan diye düşündüm. Sonra boraks dökülmüştü yani. Borakstan olduğunu düşündüm. Sonra böyle boraksı azar azar ekledim falan, katılaşmaya başladı slime. Sonra ben onu birazcık tıraş köpüğü ekledim. Rengi açıldı tıraş köpüğünden. Boya ekledim falan. Slime oldu yani. Slime'ın son hali şu an karşımızda duruyor. Ben şimdi bu videoda size bu slime'ı göstereceğim. Birazcık da Ben videoya başlamadan önce ellerimi kremledim. Zaten şöyle azıcık yağlı gibi gözüküyor. Çok fark ettiğinizi mi bilmiyorum da. Şimdi azıcık göstereceğim size. Slime falan oynayacağım. Bu arada içinde pütür pütür şeyler var. Onlar boraks. Göstereceğim size az sonra her şeyi. Böyle gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Mesela pütürcükler var. Gösteriyorum ben şimdi. Azıcık oynayayım şöyle. Sonra masaya koyacağım. Orada daha iyi görebiliriz. Hadi masaya geçelim. Mesela gördüğünüz gibi slime, ben biraz su ekledim. Çok katı oldu borakstan. Tıraş köpüğü falan ekledim. Fazlalaştı slime birazcık da, fark ettiniz galiba. Ben yapacağım. Slime'ın azıcığıyla oynayacağım. Azıcığını kenara bırakacağım. O yüzden azıcığını masaya döküp oynamaya hadi artık başlayalım. Ben bu arada size şunu şöyle göstermek istiyorum. Göstereyim, şöyle çok güzel açılıyor. Pütür pütür görüyorsunuz ya, onlar hep boraks. Şimdi ben masaya hemen koyayım. Bir türlü masaya koyamadım ya. Hemen koyuyorum şimdi. Evet arkadaşlar, ben bunu böyle masaya aldım. Şöyle slime oldu. Böyle bol pofuduk oldu hatta. Ben biraz tıraş köpüğünü fazla koydum. Şöyle yarısı da kasede, onu da göstereyim. Yarısını kaseye koydum çünkü biraz büyük. Yani hepsiyle oynamak biraz kötü olur. Ne bileyim, kameraya falan sığmaz diye küçük bir parçayla oynuyorum şu an. Böyle oldu. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Slime başarısız oldu onda ama ben onun arkasında video bittikten sonra size göstermeden, yazık ki gösteremedim, videoyu bitirmiştim o an. Slime'ı yaptım. Şimdi size gösteriyorum işte. Böyle bir slime oldu. Yani azıcık akışkan oldu biraz. Şu sağdaki kağıda değmesin, aman çıkmaz sonra. Ellerimi kremlediğim halde, hatta bayağı bir kremlediğim halde hala elime yapışıyor yani. Çok da yapışmıyor ama şu kenarlarda gördüğünüz gibi yapışıyor azıcık. Masaya da yapıştı. Her yere yapışıyor. Ben önceki videoda slime olmasa da çok eğlendim. Umarım siz de o videoyu beğenirsiniz. Bu videoyu da beğenin. Yani beğenirsiniz umarım. Beğeneceğinizi düşünüyorum zaten. Bu da böyle bir slime oldu. Bu arada arkadaşlar, ben size şunu söyleyeceğim. 50 aboneye çok yaklaşıyoruz. Şu an bu videoyu izlediğinde, belki siz bu videoyu izlerken 1000 aboneyimdir. 1000 abone birazcık uzun olur ama ne bileyim, belki 60 aboneyimdir falan. Şu an ben bu videoyu çektiğimde, yani şu an 47 aboneyim. 1000 abone olmasına 3 abone kaldı. O 3 abone de olursa ben özel bir video çekeceğim. 50 abone özel. Yani biliyorum 50 abone çok büyük bir sayı değil ama benim için, yani ben daha yeni başladım. YouTube'a başlayalı kaç ay oldu ki benim? Bilmiyorum yani, en fazla 6 ay olmuştur. En fazla. Hatta 6 aydan daha az olmuştur ya.
Bilmiyorum hiç arkadaşlar, bakmam lazım bir. Neyse, çok konunun dışına çıktık. 50 abone falan dedim. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Artık bir saattir oynuyorum slime'a böyle. Sıkıldım ben de. Aslında slime yani oynanmaktan sıkılacak bir şey değil de bu biraz vıcık oldu, cıvık oldu böyle. Elime de yapışıyor. Değişik bir şey oldu. Yani slime oldu ama bir saniye, bir kere de açayım son. Dur. Arkadaşlar azıcık bekleyin. Yani gördüğünüz gibi pütür şeyler var. 100. söyleyişim herhalde bu. Ah, hep elime yapıştı. Hep elime yapıştı. Neyse, bir şey olmaz. Arkadaşlar cidden çok fena uzattım. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın.